croeso nôl nawr. Mae mis Medi yn fis y Torth Surdoes, neu sourdough. Dyna beth fydd ar y fwydlen fan hyn gyda Dan, wrth i Dan, baratoi bruschetta, bruschetta. Ond cyn i ni sôn am y bruschetta, beth sydd yn y surdoes mae'r sourdough? Right, sourdough, so beth yw e, mae dechrau'r torth unan, so chi'n gael hwn, disgo fe bara arferol mewn ffordd, ond mae blas sir ysgafn gyda fe, ond y starter chi'n dod i yna fe, y stwff chi'n rhoi y kickstart i fe, so mae y yeast a cwbl lot, mae'r fermentation process, chi'n gallu cadw fe am cwbl o wythnosau, chi'n cadw adio ati fe, a mae'n cadw'r toes, a mae'n dechrau cynhyrchu lactic acid yn y bara, a hwnna wedyn sy'n cadw'r bara yn eitha fresh mewn ffordd, mae'n cadw lot mwy fresh yn bara arferol. Achos mae rai fi weid, fi'n siŵr bod Daf wedi byta sourdough fel dwi hefyd, a gwead y dorth yn wahanol. Ti'n lli teimlo, mae e'n wahanol. Mae fe, mae'n neis. Dyma sy'n digwydd yw'r lactic acid sy'n creu hwnna. So, a na phan mae'n... Wel, fi'n gwybod wedi tosto, yn union fel bruschetta, felly beth yw'r fwydlen efo? Right, so beth ni'n paratoi yw bruschetta gyda ffigys a bach o ham, caws a'r sourdough. So, i ddechrau gen i paratoi'n ffigys ni, okay? So, gymerwch y tops bant, a chi'n gweld wedyn, os oes bach o hylif yn y mas, mae'n disgwyl fel llath yn y mas o'i top nhw, chi'n gweld yn dechrau dod, hwnna'n dangos i chi maen nhw'n barod i fita. Os oes nad yw hwnna'n digwydd, dyn nhw ddim yn ffresh, dyn nhw ddim yn digon eiddfed i fynd, okay? So, criss-cross yn y top, gwasgwch y gwylod wedyn, a gewch chi fel coron fach yn dod. Okay? A maen nhw mor feddal yn dyn nhw, mor flasus. Sym eisiau lot o goginio yn nhw, a gallwch chi bita nhw fel hyn. Okay? Ond i fi cael twymo nhw trwyddo gyda bach o mel, a wedyn i jyst i carameleiddio nhw ychydig ar trei fach. So, a mae'n edrych mor hardd yn dyn nhw. Ti'n gallu bita crôn fed yn wyt ti? Oes, dyna'r cwbl lot. Neis iawn gyda caws. Jyst gyda chi plater caws, dod eich ymlaen. So, mae'n yr un i'r trei nawr. Gyda bach o mel, jyst ysgwyd ar ei ben nhw. Okay. Yna, dan grill twym wedyn, just tan o... Am faint o amser sydd ti'n rhoi e dan y grill? 2 i 3 munud, just twymo ac i garmleiddio chydig. So at i'n sourdough ni nawr, just gawn ni slisio bach bant, fel darn o tost. A sy'n byd tebyg i gael crwstyn, y donen. A bod yn dwym, a bod yn menyn yn toddi. A beth i fi'n defnyddio, olewydd yn hytrach na menyn. Wel ie, gyda bruschetta, dyma. So, ar y ddoi ochr, bach o olewydd, halen. O ar ddoi ochr? Ie, a bach o ffipur hefyd. Ac yna eto, mlaen o hwnna wedyn, ar y trei gyda'r ffigys, just i frwno. So tra bod hwnna nawr dan y grill. Beth ni'n mynd defnyddio nawr yw bach o Prosciutto, ond gallwch chi defnyddio unrhyw fath o pam a ham neu ham gyfyrddin lan i chi beth chi'n moyn defnyddio. Fi'n licio jyst rwygo fewn i stripedi yn barod, yn edrych i dod i darnau fawr. Chi'n moyn dod i darnau, chi'n gallu bigo lan y bita mewn un ceg llawn. Mae'n bach o mes i bita fe fel lan. Fel ai fi'n bita fe. Gyna bach o ffipur hwnna, mae digon o halen yna fe. Pidwch chi dod i ragor halen ar hwn, ond pidwch chi dod i ffipur yno rhy gynnar hefyd. Beth sy'n mynd i ddigwydd, mae jyst yn mynd i striw o'r cig. Os ydych chi'n gwneud e yn bach rhy gynnar. Pam wneud e? Y protein yn y cig, mae'n reactio gyda'r halen a ffipur, a mae'n jyst yn newid y cig. Os chi'n gwneud e rhy gynnar, mae'n nod. Tebyg gawn i pasgo, dyn ni lleithder mas, mae'n striw o stwff. Gwensgo ginio, swyddoniaeth ar un pryd. Reit, dyna lle fi'n mynd anghywir. So, dechrau nawr, bach o ferw'r dŵr gynta. Blas pupur gyda hwn, gan i ddod i fer trei. A gyna, yn barod i fynd. Cwbl o ffigys nawr, heb i goginio. So mae'n neis gael amrywiaeth o stwff wedi goginio, stwff dwym ac o'r gyda salad. Fi'n lygo i gymysgu pethau lan chydig, Mae'r ffordd hyd i'r hoied ar y bwrdd pren yna, mae'n edrych yn neis. Ydy, yn diwe, mae'n wahanol. So darn o'n sourdough ni, rhain yn dwym nawr gyda'r mel. Sy'n siarad amser o gwbl, oes e? Na, jyst twymo nhw trwyddo, na gyd chi'n moyn wneud. Bach o'n ham ni nawr gyda'r ffipur yna fe. Wedi lapio drosto. Gall unrhyw un paratoi'r ryseit mas. Dim byd yn gweud bod fi ffili coginio, dim coginio gyda. Dim ond rhoi dan y grill. Yn gwmpas, jyst twymo chi drwyddo. A sy'n rhaid wneud hwnna. Gall chi defnyddio toaster neu ti, sy'n rhaid defnyddio'r grill lan i chi. Iawn. Bach o caws Stilton nawr. Geta, gall chi defnyddio perlas,
caws Cymraeg, gallwch chi defnyddio Rockford, gallwch chi defnyddio unrhyw fath o caws. Ond mae caws glas yn gweithio'n da iawn gyda ffigys. Fan hyn mae'r fforc. Maen nhw da fi fan hyn yn O, saff. reit, ti'n mynd i gael y ddoi. Dyma, sy'n mynd i benni, dal mlaen. Rhagor y mel, ac yna... wedi, bach o mes. Mae'n gweiddi, mae angen cael ei fyta. Unig ar balsamic ar yna wedyn. Ar balsamic wedyn, reit, neis. Olew yn draw i chi. Wel, Dan, mae'n edrych yn gampwaith. O, reit, le ni dechrau de. Nawr te, na i fynd... Bach o ffigys. Ie, nawr te, I am a ffigys. Dal mlaen, felly ni gael bach o'r Surdoes, sef efo'n dorau fe ti'n awr. Diolch, David. Mae'n syndod fain o'r gloi, mae wedi crispo, achos oedd o ddim rhan spel, oedd e? Dwi ddim yn gwybod i, mae'r olew yn helpu fe grispo'n gloi, ac yna... Neis iawn.